kokošinja, sunčani nas zovu žali, u srcu mi čežnjatinja, nek nas nose luki vali. U srcu mi čežnjatinja, nek nas nose ludi vali. Quando mi sveglio al mattino, a suon di una campana, guardo il cielo turchino, guardo l'azzurro mar. Onda stavim un poco di cipolla tagliata e lascio che si solida, ma solo 10 minuti, ne više. E quando ho fatto il sugo taglio il pepe in tocchettini. Da, ja stavljam panceta. Ma dai, il sbazzetto se ne stavlja pancetta se la permette. Da, ja ju stavljam. Ma dai, questo è il sbazzetto, questo non mangeria anche i porchi. Ma dai, ja znam kako se kuka sbazzetto, mi son depricco. Baš se našla čime ćeš se hvaliti. Ja sam za sušak. Tic tac, la più bella de sushak. Andiamo servola sotto la pergola, andiamo servola doman, andiamo servola sotto la pergola, andiamo servola doman. Rukotvorine ošinskih perli. Prendo la scatola di šperpoća e con brusni papir lagratto. Ja sam u šešir stavim prvo lila organza traku. La scatola la pitturo in puder bianco e dopo con brusni papir lagratto da izgleda šibišik. Osim toga, ova moja oka gledaju u jednom pravcu, a ne ono, guarda, fiume vede pola. Lei pensa al mio difetto? Difetto? Che io dva se vidi. Što se tiče vašeg duhovnika, non se da cosa da dirvi. Konobar podsjetnik. Početnik, radi se što se može, bitno je da se radi dobro. A ja volim kad se radi dobro. Ma Dio mio, mi domando come una simile donna può cantare in una così fina clava. Perle, bez svađe na bini. I kad ne izvodimo, ljudi nas gledaju. Smješkajte se, šarmirajte. Sve se može reći osmijehom. Vaša ruža Palmira. Da, što je s njom? Pa stoji naopako, trebalo bi staviti uspravno. Come te la crepa. Aj, zato ga Perle. Mali gazda, namjeru me kapao. Ma što da se dogodi, pazite na stavu. Sam ga pitala, Edi, kako to da ti uvijek sa svojim dečkima imaš nekaj za pričati, a sa mnom nikad niš? A on? Niš, ni A ni B. Ali nekima to ne smeta, neki se čak i bruse s njima. Ma Nino, mi sono bene educata, mio padre je ufficiale. I onda sam ga pitala, Edi, zakaj baš sutra moraš ići na službeni put, pa sutra nam je godišnjica braka. A on? Kaže, moram i više niš. A zašto? Da bi ja sad finila u ovoj ošterini. Ovo je fin lokal, draga moja, nemojte pljuvati u tanjuri s kojeg jedete. I onda sam ga pitala, Edi, zakaj ti već to budiš u plafon, gledaš TV, pa kaj da ja postavim balon da bi me ti primetio i nekaj pričao sa mnom. A on? Niš. Edi, kako ti uopće ikaj zapažaš? Pa život prolazi pored tebe, ti ništa ne komentiraš. A on kaže, zapažam tebe, a bolje da to i ne vidim. Moj Ante takav, ja bi ga odmah ostavila. Ali to ti je Edi. Mi son piena de talento. Ako vi niste imali koncerti solistici, ja jesam. Jednom je na jednom koncertu u sali bio Gigi, il grande šutej. Na kraju mi je poljubio ruka. Pjevala sam La Vedova Allegra, arrangiato per orchestra, ero tutta presa. Maestro imao suze u ocima, non aveva parole. Ali vi to ne možete shvatiti. Svatko ima svoje uspješne trenutke. Moj pokojni suprug dirigirao je pred okrunjenim glavama, predsjednicima, velikim ljudima. Ali eto, svatko ima svoje uspone i padove. Govorio mi je, draga, glazba je kao juha, uvijek godina. Da,
A mi moramo dati sada tutto per tutto za ove koji imaju stitikeca. Tvrdu stolicu ne znači da ne može uživati u glazbi, naprotiv. Rekla bi da ovdje ima pravih ljubitelja glazbe. Un giorno andando a spasso col chiaro della luna incontrai la mia fortuna la famiglia dei Gobetin. Il padre era Go, la madre Gobetina i figli tutti Gobi, la famiglia dei Gobetin. Samo su moje, samo ja smijem reagirati kad ti peru poprska ramena kao bijeličasta kišica. Može se već sam ti dala. Ukradila sam čast svoje obitelji, čak sam mi ugrozila život svoje pomoćne sestre, koja će pristisnuti kada dozna. Zato si sada moj, smešno je tvoje, izgrebat ću je kao lavica. Lavice grižo, a tigrice grebušaci, da skavitni čokrša. Dobro, izgrišću je. Ajmo sada veselo. 1, 2, 3, 4. Ero in campagna col primo amore, oh che bel fior, oh che bel fior, oh che bel fiore. Ero in campagna col primo amore, oh che bel fior, oh che bel fior. Viva l'amor sul paion. Sviki dan tu će pasati, a mi ćemo tu ostati. Pacijamo puno, moramo morat, a svakome morat će rapidan. Pasat će svi turisti, svi kapitalisti, svi tedeski, svi Englezi, Turci, Rusi, Italijani, domaći i strani. Čiki, čiki, bum, čiki, čiki, bum. Suzane. Tabletama za spavanje. Vratit ću se u more s kamenom oko vrata. Suzane. Pa ipak ne. To sve tako rade. Napokon je bio njen. Nego znaš šta ću napraviti. Napisat ću novu pjesmu za nastup. Pa neka pukne, ali ima toplu trticu da se smuči kad ju pogledaš. Suzane. Voliš li me, Leo? Obožavam. Ich liebe dich i cijeli ću živjet voljeti samo tebe. Šaci. Ne boliš se valjda smrti? S tobom? Da. Ne. Onda kad više nemamo toliko sreća. Umrimo zajedno. Natürlich. Lijepa je to stvar, smrt. Es ist wunderschön. Zagrljeni, kamen gori, valce pjeni, govorili nismo ništa, zagrljeni, zagrljeni. Bravo, bravo. Mi smo qua decisa. A casa ne smije biti dolci. Ne. A ako joj neko donese caramelle di cioccolata, ja i sacriem. E se la era buona, e davo una per una, ma solo de domenica. Treba dirci che lo vedi per credenza. Caramella, Pa ako te ja ikad sretnem s nekom ženskom, ja bom ispraznila šaržer u tebe. O ženi koja je toliko prepatila kak ja svaki sudbu oprostim. Pa zakaj inače imamo zakone, ne? I što ti je rekao? A niš, ali odmah već prestao zjevat i počeo čitat novine. Ma nemoj. Da, lepo se vidjelo na njemu kak je to djelovalo na njega. Samo simpatija u nama uvijek živi, to znamo ti i ja i ovaj kamen civi. Si znao
Žena mi sigurno plaća pokriće u ove svoje fotelje. A i ovo ovdje ne zna ništa drugo nego plakati ne zna. Baš me briga. Baš me briga! Eto ti me gad! Što sam se učio plaćući s njima? 2 puta dnevno. Rekli ove potečne sobe na pogolu. Onda kad mi se vratio kući, odjele. Kao na ruštini. Amrast! A ja sam šef te kuhinje. Ja sam Nero. Ich bin Nero und Tiberie! Živjele plaže! Da, osunčane uvale! Preko Čikata do Zlatnure, srebrne uvale i na njima sve one dole! Konca te razgoličene bole! Ne objekliću. Ej, vi ćete jednog dana biti razgoličeni. Goli sad. To je naređenje. Es ist ein Befehl. A za sve ostalo, baš me briga. Ak ne hađete, ne morate. Hadite svi na biro rada. Tam primakverične mutikandice kakvi sigurno budu dobili posao. Ja vami davali jeba, a vi tak. Zabavljate sebe u toalet. Suzana, krasivo. Davaj tvoja pjesma krasivna. Flora, sada ćemo pjevati moju pjesmu. Kraljica. Ako žena želi vladati, zaboraviti na strahove mora. Silnu snagu treba skupiti, jer vlast je kruh od 7 kola. Može, dobro proučite tekst. Davaj ženščine, davaj veselo. Zato